نين مات إز خلق يحيو خلق أورامبو نين مات يخل بيقلور دات ستيك شيقو مقدول دوزل نخشي مات تلريع شاي لريتين شايخ دوش حق بول علمانش دقق بو تار بينرق ميخل تخل شيشيوش بالغبو تغن واي دوتسردو دنيا نع ويش فولش ميت علمانشيخ دشريب يونسيخ Dünya nah güvel met almanç, filologi elmni doktor, professor, dışarı Yunus vina ezer isbay berhittalç avgusta tiha martanda. Danan doç halka visnya gergarçardik onal diyaş bereli şirş dadövlirtsun. Yuqar şkol çek yaqin şultah, şie berit şodolş izdiyeş vüd Rostoverç Üniversiteti Belxloy Fakulteti. تيش دبلوم تشق دوقتو إديشر أبكم يعديك بلغ متكبوتينغ حيوش أم إشادر قدوتي مسكوا دافيودي تيجا إزر إسبايت غيت واسنال تشرع مت ألمان حيخرخوا إنستيتوتي ديشا هوت هتا عدوين مسكوا دادويت صندوق دول داخر لقر قيمش ديشر تحقويش إكسرنات إزر إسباي شوز حلغر تشرع شيقيوق لقرش ديشر حكمت إزر إسباي شوز أيالغر شرع ديسертация язё бацуй муатталларя. И бол докторский юqa бағартын. إزر إسباي شوز أيدوйтал шарع Москва лақар дешар аспирантура чеқяқин шултя дуqa шершка бол бо СССР علمني أكاديمي مет Алман институтя Кавказ амни метни отдел кюгал ховолш от институт директор علمني ху заместитель волш. نوخشنا غلغاشنا يقع دحر علمني دكتور ديسертацич أغيو يونس профессор تسألو قبعي شوزلا إتسو علمان بلغ أفتر ودشريب يونس شاين يقع مسيت يق монографиолш царах кёртлар дох сравнительно-историческая грамматика нахских языков и проблема происхождения и исторического развития горских кавказских народов цейл болх хинцлер нохчи муат бацой муат цейл белхш дал дел Юнус дешериев غروال профессор вари вай қом нохчи қомах вари за джимолш дюнда ищем болх Москва беш институт языкознания Академии наук СССР олш ох Советский Союз халхилхи олш Советский Союз Академия Альман Академия институт языкознания мет Альман институтя цигах директор заместитель хиллавари цузаман чох хох пачалқях цуллақарч държах цанохчи вооч ишта цулсонага от институтях дөхара и сектор хайылын сектор социальной лингвистики олшыл сектор хайылча цүн заведующий ватна духшершках сега и күгөлдеш и сектор даяарцу и сектор муер элча хок юқч пачалқя халық даярлёлч от Советский Союзях эмни метни политик от метншца хулштег и мич агур дерзич ба ахирду цуна хил хугулшту бош и процесс штол шайух шерцюн сектор иза кайштай панельч ца политический идеологический сектор и сектор социальной лингвистики ол цейлш цюнц от сектора бол беш غربول لغدنيان تاع غربول بول علمانش بартуманян Этери Григорьевна Баскаков Александр Николаевич Журавлев Владимир Константинович Михальченко Вида Йозовна Исаев Магомед Измайлович Дукубарыш
царыл мыссарыл dünya тявойш царн тях күгел деш царн халга хазнеясын өрсима тайлчы авторитет хыла хави анвар Юнус деширич цүн цэяқчы цүн хаэтия цүн хубохтия цүн хугетия бохшы цүн хетек дер цар угар халдалурш со от секторя аспирант убохш лелвар цу заманча от заманча Юнус деширичил халх велл сунайтра от Советский Союз хох дюнянтя от социолингвистика и социальная лингвистика волштолч илмях цанца илманчуацер и илма даца дулуш тейпен белхшнбар от социолингвистика вай почалка дознал арха беш ама и белхша цан хук илман тебуохш бугор белхш эла ишт илман цеёхшуч ишт беш хабуохш барыш эзер ис байшаузлай ялхыттолчара от Советский Союз илман академия гуманитарный социальный теяхдолч илмнашна ца заседанийна цига цар кастир шолч группи чудох штолч эмни метня хулштег худутие худа дизвай ала и бог что хаттер хетах цига цар билгол даккарха цар хумбох нагасан мет илма дойш метта теорию шолчтагна қиет хала доч хумду иза мадер ала амцалясун иза но дикка علمان آغم دلچه تا اعتایش دین هما در قیزه حق زمان چوع باق تر توخینه ات شولچ گروپی قامنش اشملش دو افتنامی قامنش دوش ات افتنامی قامنی متنش شی قامنی قامنش حلقه لچ دل دیقش قوچ دلوش دات چندل قامنش متنش متنش ات قامنی متنش داشر دیش دادوخش دادغیتیش دو ألا بين ساتسمبر هتا دونا نوچي غلغي تتاري قدول شوي سندولش قامني تسير مسير إمتنش لاغدش تسير حل لغدش تسير فونكسيش أولشتول هما دادوقش جيما إش تاداليندو علما أتس يونس دشريج موضوعش خدوهش هغلشتوهش مدر ألشا إمدر ديت يشيوش دلا تعلم تعمو دليلو شتوقي بوخش ليلو دير شتوقي بوخش تو تلات تو دادانا دوي اما تو ازر اسباي قوزلay виритол шара 1977 год социальная лингвистика эла цунбол арбелча от болхо и илма и социолингвистик бохштол илм воушах тяха цун методологии цун кюрт хатташ цун халалечтол дикаш شادك بيلقول دهنا هوك دنيا انتاحا اقر حالخر وين باتشالقا عم اشتوي دنيا انتاح اقر حالخ اي اغو اتس علمان اغو اتس علمان بوخ بيلنشاخ لار ميغل بولش علمان شوق يونس دشريج تو هينز دوغر بوخش دقو وانتن بيلشتهاش اقا تو وينا حقا دوشتغ شي مدر آليش يوتش دلاح هاي كورتا بولش هو اويلي شاولا حقيتر شوما دوتسو حبوخ شوم بوخسو هينز اتس شولش جروبي قامني متنش автономи قامني متنش اتس تايبان فункциональный барам цермелбу اتس метни قير يشكيبر داور دات بوخسو تشتريز zusammen natürlich hinzubringen, madara dici šueta eto boč drqi. Išjence estana Kavkazavjet Helcaš i sociolingvist uggara hokvain pačalqja, hal dajaljoč Savjet pačalqja, uggar halgvel i Yunus Deširivč volš, cun juhahel bolč, na osče i ilm daqjuš i Yunus halga volš. إيش دادان حدوش علم دوق هنسا تو بين بول بيلش إيش داخير بنا بات هوش دينيس بات ألا دات دلا شين زامني حجنا شين زامن شوح تون آلي يشيق تون دي يشيق داديش إيش تاوي أنوق يونس دشريج دال ديال الولي السيلاس تقوي حيغل دوش تقوريزا
конференцияшка қеча дуққызы иолча сонисвелла вайгала хилцааш Москва Тбилиси қеча дуққына Юнус Деширевич халха вотши цун хугит хажнеби мел чоохоқ пачалқа хәне харбу бош болнах цинхаттан би хал болш бацырқыш остайпан стагорқ is Юнус Деширевич сила вар шизамын ча шин халық велот ша хала болш علم دادعنا ورقيس نوخشي قام محكغ داقن شخينا مسكوا ويسير يونس بغدوج او خلش حيلشكا تقرسو إشيرش دقا خلون شلا يزر علما نوقع تو خلش مريح لاتيازدين تو بود نيح قوس مع دادخن داخت ايول شايازين جرينا تقطخن ويقوم دوزل دو دشري ويونس تو بيتن علمان بلغش مسيح شحال в республике Асайлин профессор царах лингвистический школ юболг беш. Иш тор шара нохчи пачал университете дахвашю дешри виунус царах дуньян юqar алман конференции. Шишо солхалду шезерт оснол шарах конференцию Москва дахваш. И конференции и Юнус Деширевич замдиректор убох шхлацга юот социолингвистский сектор Google холеттен духшершкацга цоилна яри цохайлна яри сектор цунилна ярис циг конференция кайкансо Россия Германия цани конференция еркис иш вогорвацар вогорусо тонт эмуа виз хаехон خاصون حخلي تدولچات سو شدولچا خلتا سو شدولچا عينه سو شدولچا اسبيرانت خلو او قزا خلو وديرق شون سو تسو زريح شو تو انا تسغل سوم غلت سو غينا تيغا اسبيرا او چو وا غار تلو تسرور هاتون يشر الا اشتوغان ولش от Юнус цани цун сектор я бол бина Михальченко Вида Йозовна, Колесникова, Масях, Зодис Нерцарах, Дух Вершинс, Пакки Барыш, Дабойла Шумаш. И Юнус Деширевич, иш цунце яқша, царн таболчан со договор, халагеттан, хоқ дунянт яхц эйол шон, и от институт директор хелион, Вида Йозовна, Михальченко, и литовцах юқома, но вой пачалка айнаю от секторя. Дунянт яхан профессор юқи. Институт языкознания Академии наук Российской Федерации, директор гала юқи. Отцу халагеттан шен шодиц мацаделла, шен халга вел, шен да нана хил, шен онала дяш, шейц балхбин. Иш тави анвал Юнус Деширевич виц мацавел тон хинца дагвошун и давела дик ялит вирит шохан мае давела шамашталде алол иш мелчо от юк конференция хала еттан и сун и вичшен и цадит стелхон и цавит свелон шо нохчи вар и бохш и дүйчлеттерон иш виш цятсбой ладуйош бохш цинг хинца цинцецига итцаил царндаг вошу коридор чудатуях цинца леч цин сурт дуцига цобол бин цин кабинет элче ца сектор ерцер юк ца чуя ерцу чуаш барху шабик иза эташа махеллер лечу адам дадол ишт цунхдег негасан шир як итня цейок цейтня и цейоч дадол адам далде алолюнс теширич ицана хинца дагар даца велацам и цунц бол бинчерна воно дик дага вош воно цани хахола аналуш шен ишт цейтер цушен да عير داخل موسكوا خلاه إصغاء يستغسلات ريسبوبليكي يقرر داخل ويموت علما حال مهتواتون وكري حال ورتغويلين شيخ تسع ورئيس إيش جيجر دا لوتر قوان علما شكيش بريا علما شقال خرخل شي إزر بي ألتشرع أم تنسي توبيتان علما بلغ شينسا بيخ ويت قوم دوزل خل